Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, waɗɗo ko haana yettireede, taguɗo en, waɗi en ibnu Aadama. Himo waawnoo en tagude, o waɗa en kulle ɗen. Ñande wonkiiji meɗen ɗin naadaa ka ɓalli me'en, ka nder reedu yumma men, nden ñande gertooɗe kadi buy tagano. Kono jibina ɗen, ɗen gertooɗe kadi toƴƴinaa, ɗen woni hirseteeɗe ñande enen jibina ɗen. Ñande ruuhuuji men ɗin naadaa ka ɓalli men, dammi buy ruuhuuji mun kañun kadi naadano nden ñande. Kono ɓay en jibinaama, ɗin dammi rimaama, ɗi woni hirsaaɗi ñande fembete ɗen. Allah si no faalano, o waɗayno en enen ngil dammil hirseteengil ñande kanji dammi ɗin ɗi jibinano. Si himo faalano, bi maana, o waɗayno ruuhuuji meɗen ɗin ka dammi ɗin, o waɗa ruuhuuji dammi ɗin e meɗen enen. Hay huunde en yoɓaa mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. En yetti Allah taguɗo en, waɗi en ibnu Aadama, mo waawunoo en waɗude ñemeteeje ɗen. Ɗen ko jooɗotooɗe ka hurgo, habboo soɓe ko naɓetee ton kon. O waɗi en enen ibnu Aadama tedduɗo hawkoyoowo tuundi ndin on, o waɗi ñemeteeje ɗen habbotooɗe ɗen tuundi ndin. Mo waawnoo en waɗde ɗen ñemeteeje, haray no alaa ka wullitoɗen. En yetti mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko o tagi en, o waɗi en ibnu Aadama. En weltanike mo ɗum taw. En weltani mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, yilti kadi o waɗi en julɓe. Hiɗen muɓondiri hannde fewndo ɗo e suudu Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydondirgol diina makko kan rewa mo. Woɓɓe goo kadi no muɓondiri fewndo ɗo e coociiru maa e makiiru maa e bar beere maa e dancing. Hiɓe wallindira ton no diina Islaamu yanira, no keefeeru ɓantora. Allah no waawnoo en waɗde ɓen. Wonaa wakkilaare men waɗi haa en wonaali ɓen. Ko yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. En yetti mo ko o waɗi en julɓe. En seeditike alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lorra mo rewaali si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi wonii ɗum feƴƴii, haray ko addi lan waɗugol yewtere ɗoo, ɓaawo tawo en jarnii mawɓe ɓen e imaamuuɓe ɓen, e conseil de mosquée on, e autorité quartier on, en weltanike ɓe, en jarnii ɓe, e anndii diina Islaam kan no marsude oo quartier ɗoo. Wano ngil juulirgil ɗoo, wano ndee juulirde ɗoo, fammeere ka mbuuɗi naatata, heɓuɓe kuuraasi ditugol ɗum ɗon e quartier mun, en anndi si diina Islaam no yuppitori, haray ko nokku goo wonaa ɗon. Wano ndee juulirde ɗoo waawetaake dideede, si wonaa tawa yimɓe tato no feewi, mawɓe ɓen no feewi, imaamuɓe ɓen no feewi no nunɗi, autorité on ka quartier no feewi no nunɗi. Ɓee ɗoo hay si ɓe maraa jawle, kono ko kamɓe yi'ata ɗii ideeji ɗoo waɗa, joomiraaɓe jawle ɓen ara non adda jawle mun ɗen, sukaaɓe ɓen adda non doole mun ɗen. Kono sukaaɓe ɓen tun e doole mun ɗen, patron ɓe ɓen tun e jawle maɓɓe ɗen, si tawi wonii mawɓe ɓen e imaamuuɓe ɓen e yeesooɓe quartier on organisaali ɗee golle ɗoo, hara ɓe utilisataa jawle maɓɓe ɗen e doole maɓɓe ɗen. Ɗum non en jarnii ɓe kamɓe mawɓe ɓen e imaamuuɓe ɓen, newnugol yo diina Islaamu kan marsu e quartier on, newnugol yo waajuuji e bayaanaaji waɗu e juulirde nden. No woodi nokku goo ka wi'etee ɗum waɗataake ɗoo. Kono Qur'aan non hiɗen anndi hino kambi fii ɓen. "Wa man azlamu mimman mana'a fi masajidillahi an yudhkara ismuhu fi." Alaa tooñuɗo, alaa jogiiɗo bonnere, faute lourde ka Alla, haa hewtiti dariiɗo kali diina Alla kan ka juulirɗe makko, inni ɗoo janngetaake maa juuletaake maa waajataake. Alaa marɗo bonnere e junngo Alla haa hewti on ɗoo. Donc non ɓee mawɓe ɗoo kamɓe, ɓe jeyaama e newnugol yo diina kan waɗu. Kala suka mo janngaali, kala sonnaajo mo janngaali, nganto ɗoo iwi e junngo mawɓe. Kala mo araali jenti waaju on e bayaana, nganto ɗoo iwi e junngo maɓɓe. Alaa hay gooto wi'oyoowo Alla menen ko haɗi men waɗa bayaana ko ɓaa mawɓe ɓen ka quartier amen jaɓataa. Ɗun haray si no woodi sukaaɓe wullitoytooɓe ɗun junngo Alla ɓe heɓa goonga ko e quartierji goo, naa yo quartier ɗoo. Ɗun non en jarnii mawɓe ɓen ɗun, en weltanike ɓe. Si tawii ɗun feƴƴii ko addi lan ɗoo waɗugol yewtere on, naa jogagol ganndal, maraa ganndal hoore mon onon ɗoo. Ko piiji ɗiɗi, maa ɗun ko piiji tati woni sabu yo mi ar mi ƴetta micro mi yewta yeeso mon ɗoo. Go'o go'o, Allah subhanahu wa ta'ala daali ka Qur'an, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Waajo, marɗaa ganndal, a maraa bere kun, marɗaa kun ka tummbondiraa o waajor kun. Sabu waaju ngun nafay gomɗinɓe ɓen. Sabu si a waajike a gayni, gomɗinɗo no jooɗii hakkunde ɗon, o heɓay gootel e nafooreeji tati maa o heɓa ɗi satii kala. Go'o go'o, o annda ko o anndaano. Ɗiɗi ɗiɗi, ko wolaa kon fow himo anndi, kono o anndita ton goɗɗun ko tawata hari o yejjitiino. Tati tati, ko wolaa ɗon kon fow mo anndi, huunde kadi o yejjita, kono o heɓa baraaji ko jooɗotooɗo jentoo diina Alla kan ko yewtata, o heɓa ɗin baraaji ɗon, anndi perdi alaa. Ko wayi si Qur'aan confirmi o inni, "Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Waaju ngun ngu nafay gomɗinɓe ɓen, c'est forcément feere alaa. Donc, ko sabu gollitirgol on aaya go'o go'o, ko ɗun addi lan waɗugol yewtere ɗoo. Ɗimmitel muuɗum ngel, hiɗen anndi, haqqul muslim alal muslim khamsun. Haqqee julɗo e hoore julɗo ko ɗi jowi. Droit, mi maana fii no faamire moƴƴa, ko julɗo duwaa jonnutude julɗo ko ɗi jowi. Foti ko ɓe kawtal, foti naa ɓe kawtal, foti ko ɓe siɓɓe, foti naa ɓe siɓɓe, deke ko mi julɗo, ko a julɗo, hiɗa duwaa lan ɗin. Miɗo duwa maa ɗin, gooto kala e men mo jonnitaali ɗun oya. Fii ngayngu no hakkunde maɓɓe, maa fii ɓaanaaɓe parti gooto, maa fii ɓaanaaɓe leñol gootol, awa o jonnitoyay mo ɗun ñande darngal. Ñande darngal non, jawdi alaa ton, laamu alaa ton, ko ndee julde maa e kaa korka maa e nguu hajju maa, kala mo tawata hiɗa duwanoo mo, ko e ɗun ɗoo ƴettataa jonnaa mo. No jeyaa e ɗin piiji jowi, ñande goo, inchallah, en aroya hara bayaanu men on, ko fii yewtugol ɗin haqqeeji jowi, ɗi gooto kala duwaa jonnutude oya, pellet, si a maayii a jonnitii nay, heddike gootun, a yoɓoyay ko. Ñande goo haray bayaanu men, inchallah, ko ɗun. No jeyaa e ɗin piiji jowi, ijaabatu da'wa, nootagol noddaandu. Si musiɗɗo maaɗa julɗo noddii ma, foti ko téléphone, foti ko lettre o waɗi, foti ko nelal o waɗi, foti o oobi ma, bi maanaa o ewni ma, hito ngon nanuɗaa, anndugol ma neɗɗo julɗo ɗimmoojo ma noddii ma, a maraa nganto ronkugol jaabagol, argol nootoo mo annda ko honɗun o noddiri ma, ɗun ko haqqee mo duwaɗaa mo jonnude. Donc, ɗun ɗoo woni piihun ɗimmun ko addi lan kon mi noddaama ɗoo, yo mi aru waɗen yewtere ɗoo, yo mi aru hiiriden ɗoo, mi maraa nganto jaɓeteengo ka Alla, ko mi addata argument haa mi ronka arde tawa Alla no anndani lan ko goonga an. Donc, argol nootoo on ɗun jonnita on kun haqqee hun ɗon, ko ɗun ɗoo woni ɗiɗi e ko addi lan ɗoo. Tammel mun ngel, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Laysa minna man la yukabbira kabirana wa yarhama saghirana." Jeyaaka e amen dey, paykun kun teddintaa mawɗo, ko o janngi wo, ko o mari jawdi wo, ko o laami wo. Mawɗo on ko woni majjuɗo, anndaa goɗɗum wo, ko yo teddin mo. Ma daama sharti on mawɗo on tawa ko julɗo. Ko yo teddin mo. Jeyaaka e amen mawɗo kadi mo yurmintaa paykun. Jooni non, si mawɓe maa ɓen ka duuɓi, mawɓe maa ka ganndal, mawɓe maa ka jawdi, noddii ma wi'i, "Ar waɗanaa men yewtere ɗoo." No waɗɗi ma arugol waɗa embere ko annduɗaa kon, ɓe yi'a ko saggere wonduɗaa, naa salaare. Wowlaa ko wawɗaa kon fow muuɗum yeeso maɓɓe, ɓe annda giriki. Ɓe weltoo, ɓay ko kamɓe jonnu maa ɗum. Ɓe annda geraaki, kono le a yeddaali ɓe ɗo. Ɓe ɓeyditana ma. Donc, ko ɗii ɗoo tati waɗi yo mi aru, mi ƴetta micro yeeso mon, wonaa jogagol ganndal. Jooni non, hiɗen naatana bayaana meɗen on. Bayaana meɗen on hino yiiloo e ngol suuratol ngol wonɗen janngude ɗoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال إمام إدريس الشافعي رحمه الله تعالى: ولو ما أنزل الله سورة سوى هذه السورة على الناس لكفتهم. Yewtere men nden ko woni yiilaade, bi maana يدور موضوعنا حول الإيمان. Yewtere men nden ko woni yiilaade ko fii iimaan, ko fii gomɗinal. On anndi, si a soodii conci, hiɗi lanndii valise ka ɗi wona maa armoire ka ɗi wona, c'est forcément. Si a soodii maaro no lanndii sac, maa poorewal, maa paaniwal ka wona, c'est forcément. Si a heɓii mbuuɗi ɗi ɗuuɗaali, hiɗi lanndii jiiba ka ɗi wona. Si ɗi ɗuuɗii seeɗa, hiɗi lanndii coffre-fort maa buffet ka ɗi wona. Si ɗi ɗuuɗii feƴƴitii, hiɗi lanndii banque ka ɗi wona, c'est forcément. Donc, kala ko woni kon no lanndii miran ka wona. Jooni non, hiɗen juulude, hiɗen hoorude, hiɗen ittude zakka. Dewal ngal, kanngal kadi ngal lanndii miran ka ngal waɗee. Si a juulii tun a accitirii nii, a gardaali, a maraali, a perday. A waawi wa ɗaɓɓuɗo jawdi mooɓaali ndi, maraali ndi, organisaali ndi. Si a hoorii lewru kala lewru, farilla, bi maanaa hitaande kala hitaande, a hoorii suumayee farilla. Lewru kala lewru kadi a hoorii sunna ko wi'aa ɗon kon, a ɗaɓɓaali miran ka ɗun wona, ko sama kala ko perdi wonɗaa. La budda min al inaay, huunde fow huunde ko a heɓay miran ka nde wonata ɗon non si yanngoɗaa ɗaɓɓugol nde. Heewi buy tawoy piiji tata ko miran majji on ɗaɓɓetee, si ɗi ɗaɓɓee. Ɗi heɓotoo, ɗi heɓotaako, miran majji on taw woni ko moƴƴintee. No woodi buy e piiji. Donc, a ko ko wi'etee iimaan, ko ɗun woni ko bayaana men on woni yiilaade fii iimaan, fii liimaan. Ko ɗun ɗoo. O iimaan ko e nder oo ɗoo non golle moƴƴe neɗɗo on waɗetee. Parce que ko bee ɗe heɓa miran ka ɗe wona. Seedee on, يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ومن جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Alla daali ka Qur'aanaare makko ñeññaande teddunde, wo kala arduɗo ka an ɗoo e gollal moƴƴal, mi yoɓay mo moƴƴi 10. On anndi c'est pourquoi Alla innaali kala golluɗo golle moƴƴe, mi yoɓay mo 10. En faamii mo ka? O innaali kala golluɗo gollal moƴƴal, mi yoɓay mo 10. Ko fii on haɗi o wowla ɗun. O falja, o faaya. Ko ɓay no woodi buy gollayɓe golle moƴƴe ka aduna ga, acca ɗe ga, ronka yaadude e majje ka makko. No woodi buy e gollayɓe golle moƴƴe ka aduna ga, bonnira ɗe hunduko maɓɓe kon. No woodi buy e yimɓe gollayɓe golle moƴƴe ga, ɓe bonnira ɗe tere maɓɓe ɗen, golle maɓɓe bonɗe ɗen, bi maana. Ɓen ɗon non haray Allah subhanahu wa ta'ala laaɓanii en wonde haray o duwaaka ɓe fus. Ko o duwaa ko kala yaaduɗo ka makko ton. Anndi ko kala yaaduɗo e julde nden, ko kala yaaduɗo e korka kan, ko kala yaaduɗo e hajju ngun, ko kala yaaduɗo e zakka on, ko on ɗon woo o yoɓata. Jooni non, si tawii o innii ko kala naɓorɗo hewtidoy e mun ton, wuɗaali, ñolaali, majjaali, jattaaka ka laawol, ko on ɗon o yoɓata, o laaɓanii en ɗun poy, o anndi bee ɗaɓɓen ka ɗun maree ka. Si en innii min julde an nden fow, kala ko mi juuli, si Alla jaɓi, haa nde tawata mi marii to boni, maa mi marii to boni, mi tamay ka juuɗe an ɗoo, mi jogo. Haray anndu a maraali, parce que junngo ngon ngo ñolay. Naa fere makko woni e maggo ka. Ɗon naa solution. Si a innii min, kala ko mi rewi Allah subhanahu wa ta'ala, julde e korka, mi wattay ka jiiba an ɗo'o. Mi watta yiili e mun. Mi waɗa bouton, mi ferma, mi waɗa fermeture, mi ferma. Faamu ko tonngi men ɓortude ma kaftaani maa on ko a mayde. Awa ɗon kadi haray maraaki jaka, wonaa solution ka. Si a innii ka ka buffet danki waɗata, maa ka ka coffre-fort waɗata, ɗon anndi haa hannde goɗɗo yahaali maayoyi ka labtaani d'abord, maa o maayoyi accident, kala ka o maayiri o artiraa taw ka nder galle toode. Ko ɓe innata ko nattiree mo ka morgue. Abadan o hottaaka suudu. Si morgue alaa few, tawi ko bee o naata ka galle to ɓe nanaɓiree mo ka garage maa ka kuri. O yaataa hay ka salon, sakkona ka samburji makko, sakkona o waawaa hettude ɗon buffet, o inna bon jooni ɗum ɗo ƴettude julde an nden mi naɓora. O anndi ɗon kadi maraaki ka. Donc, ko honto dewal ngal maretee, musiɓɓe julɓe? Ko oo ɗoo iimaanu, ko ɗon woni miran on. Kala ko juuluɗaa ko nder ɗon naadetee sokee, ɗun wuɗataa, ñolataa, banndi yi'ataa ɗun sakko wujja, mooƴu yi'ataa ɗun sakko mooƴina, yiite yi'ataa ɗun sakko sunna, leydi memataa ɗun sakko ndi ñaama. Ko ɗun wi'etee al iimaan, gomɗinal. Kala mo heɓaali iimaan, kala mo iimaanu mun sellaali, si mo faalaa yo fowto juulugol, si mo faalaa yo fowto hoorugol. Parce que hiɗen anndi, si goɗɗo yehii Madiina, ñallii yeeyude marsina, himo waɗi jiiba, kono jiiba on ley no tufi, kala ko o marsini mo ukkude ton, kala ko o marsini mo ukkude ton, tawi mo ukkirde dow yulira ley. O hewtitay ka suudu tawa o maraa hay 1 franc ko o konta ka. On anndi oo ɗoo nafa alaa ko o ñalloyeede. O ñalli gollude, o ñalli marsinde, o ñalli lakkeede, o ñalli kufreede, kono nafaali. Donc, ko nii kadi juuluɗo maa, hooruɗo maa, ittuɗo zakka, tawi maraa iimaan ka golle makko moƴƴe ɗen wona. La budda min al iimaan. Jooni non, ngol ɗoo suuratol wi'eteengol Asr, mawdu'u men on fow, fii bayaana on fow, fii ko wi'etee iimaan kon fow no soomi e nder ngol ɗoo suuratol ngol anndanɗaa hoore maa ko aayeeje tati. Allah subhanahu wa ta'ala daali, dendana, o wi'i, "Mi woondirii julde alansara." D'abord, kanko o woondiray ko o faalaa, si mo faalaa o wi'ay o woondirii kun téléphone. Si mo faalaa o wi'ay o woondirii jemma on. Si mo faalaa o wi'ay o woondirii oo neɗɗo ɗa. Ko woni an a woondirtaa sinaa kanko. Hay Qur'aana on woondirtaake. Ko wallaahi wi'etee. Ko Allah subhanahu wa ta'ala huɗorte. An a huɗortaa huunde si wonaa kanko. Kanko non o huɗoray ko woni woo. O inni o woondirii julde alansara. Bihi neɗɗo wonaa annabaajo, wonaa nelaaɗo, wonaa sahaaba, wonaa taabi, wonaa debbo, wonaa gorko, wonaa pullo, wonaa sooso, wonaa chinois. O wi'i bihi neɗɗo hino e nder perdigoy. Onsay sahaaba ɓen wulli aani, maa fii moƴƴa non, moƴƴa non. Si Alla wi'ii neɗɗo fow no e nder perdi, a miijitiike a tawii ko e nder neɗɗo wonɗaa. Ɗa anndi le Alla kanko kala ko o wowli haray weltaare alaa, pagaay alaa, sanakuyaagal alaa. Amaa poto ka. Kono ko honande taskotooɓe Qur'aan goy? Enen en hawra e kambaaji ka Qur'aan wullintaa en, dimmbataa en, sansataa golleeli meɗen ɗin. Ko iimaan on manki. Ɓe wulli ɓe maapi nde tawnoo hiɓe mari iimaan plein. Alla ittintini non heña heña. O wi'i, "Awa, hari min ni fow no e perdi nani. Kono miɗo ittintinde ɗi pointji suivantji ɗo. Kala rempliciɗo ɗin ɗon, o iwi ka perdi. Kala mo remplaçaali ɗin ɗon, haray mo ka nder perdi." Siɗi hara ko hombo tigi de mi tefa, mi landaaki. O wi'i, "Illa alladhina," si wonaa ɓen, "amanu," gomɗinɓe, on yi'i ka. On yi'i ka. Si wonaa ɓen gomɗinɓe taw sellini iimaan mun on, heɓi miran ka waɗa non si juuli. Go'o, ɗiɗi, "wa amilu salihati," non ɓe golli golle moƴƴe. O anndi Alla no waawnoo wi'ude, "Illa alladhina," si wonaa ɓen, "amilu salihati," golluɓe golleeli moƴƴi, "wa amanu," ɓe gomɗini. Alla no waawnoo jippinirde non suuratuwol ngol ka. On taway no ɓolɗa, kono haray mo anndi ɗon ko e pagaay wona. Si o wi'i fow no e perdi, si wonaa golluɗo ko moƴƴi yiltii gomɗini, mo anndi haray ko sama kala wona. Mo golli golle moƴƴe ɗen tawi o maraa iimaan kadi wona ko perdi. Donc, ko illa alladhina, si wonaa ɓen amanu gomɗinɓe taw heɓi miran ka waɗa ko heɓi kon. Non ɓaawo ɓe heɓi miran, wa amilu non. On faami Qur'aan ka? Wa amilu non jooni. As-salihati golle moƴƴe, ɓaawo amanu on taw miran heɓike. Est-ce que en faami? Wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi. Wa tawasaw, ɓe yamondiri bil haqqi, goonga, ɗum woni immagol, waɗa bayaana, janna, waajo, waɗa daawa. Wa tawasaw, ɓe yamondiri kadi bi sabri, muññagol. Kala ella e satteende e sonjaa ko heɓi ɓe e muɗum. Kala timminɗo ɗii ɗoo nayi, o sortike ka perdi. Kala mo timminaali ɗii ɗoo nayi, himo ka nder perdi, si ɗi ara ko hombo woni baaba e ma. Parce que en yii ɓiɓɓe annabaaɓe ka naati yiite. Ɓiɗɗo annabi Nuuhu alayhi salatu wassalam. En yii baaba annabaaɓe ka naati yiite. Ben annabi Ibrahima Azara. En yii ɓeynguuli annabaaɓe ka naati yiite, wano ɓeyngu annabi Nuuhu, wano ɓeyngu annabi Luut, alayhima salatu wassalam. En faami ka, donc jaka Alla o accirtaa sabu fii wi'ugol ko kaari woni ben ma, maa ko kaari woni moodi maa, maa ko kaari woni ɓeyngu maa, maa ko kaari woni ɓiɗɗo maa, mi accirii ma sabu ɗun, a waɗaali آمنوا وعملوا الصالحات, haray hiɗa ka nder perdi. Donc, neɗɗo fow, neɗɗo, musiɓɓe julɓe, himo e nder perdi, ko o mari jawdi woo, ko o mari laamu woo, ko o mari ganndal woo, himo e nder perdi, si wonaa o gomɗina Alla. O golla golle moƴƴe, hara o wi'aali iimaanu ka ɓernde, o hatti ɗon. Yi'etaake ka waare, yi'ataake ka conci, yi'etaake ka ñawloo yoɓa, yi'etaake ka huuwondiral, yi'etaake ka muñal, kañun inna tun iimaanu ka ɓernde yaltitataa, pratique alaa. Haray o tawaaka e wi'aaɓe ɓen. Ko آمنوا gomɗinɓe ka nder ɓernde haa gayni, waɗi pratique ka tere, وعملوا الصالحات. Ko ɓe gomɗini kon ka ɓernde yalti ka gite, yalti ka hunduko, yalti ka juuɗe, yalti ka awra, yalti ka koyɗe, yalti, yalti, yalti. E huuwondire maɓɓe ɗen fow. وتواصوا, ɓe yamondiri بالحق goonga, وتواصوا, ɓe yamondiri بالصبر ko wi'etee ko muñal. Ɓee ɗoo sortike e nder perdi ɗin, ɓaawo non ɓe remplaci ɗee toɓɓe ɗoo nay ka. آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Piiji nay. Kala timminɗo ɗii ɗoo, o sortike e nder perdi, wonaa Abdullahi Kaala wowli, sakko wona ko ngayngu, maa sakko wona ko giɗaale. Ko Allah subhanahu wa ta'ala. Hakkee ko suuratuwol ngol mawni. Imaamu Idrisa Shafi'i rahimahullah, o taskii ngol suuratuwol haa o faami ngol. O inni hay si Allah jippinaano suuratuwol woo, si wonaa ngol ɗoo, o wi'i ngol ɗoo yonanayno tagoore nden ko ɓe naatira aljanna, sabu mu'jiza hino e nder ngo'ol. Enen hiɗen janngi suuratuuji 114, woɓɓe e men no hunjii ɗi toode, ɗi yonanaali ɓe haa ni ko ɓe naatira aljanna. Oo ɗaa hino taskii suuratuwol gootol jeyaangol e ɓurngol fanɗude ko gootol pet, mi anndi hino ɓuri ngol fanɗude ka nder Qur'aan. Hedditiiɗi ɗin fof muuɗum hingol ɓuri fanɗude. Hein? On ɗon inni wo ngol ɗoo tun yonayno. O anndi si en wuuruduno e o en portanayno mo plainte goy. 114 ɗin hunjii ka hoore yonanaali en, himo inna en kanko gootol pet yonayno. En naɓayno o shari'a. Kono ko tawde woni, o taskike ngol, o faami ko woni e nder maggol. Cheikh Abdul Wahhab, o ari o firi ngol suuratuwol. O wi'i, ka Allah daali ɗon, "إلا الذين", si wonaa ɓen آمنوا gomɗinɓe, o wi'i, iimaanu on bi maanaa ko al ilmu, ko ganndal, ko janngugol. Mo janngaa o waawataa gomɗinde. Ko tuma jannguɗaa, annduɗaa Allah no mawni e doole makko ɗen, e ñeeñal makko ngal, e lette makko ɗen, e aljannaaji makko ɗin, hulaa mo non fii yaa daɗu ɗun ɗaa, fii yaa heɓu ɗun ɗaa. Pullo Fuuta no firi ɗun haa moƴƴi, o wi'i ko nanoowo français anndi ko porto ñaaɗi. Ɗun no laaɓi poy. Donc, o wi'i, al amal, وعملوا الصالحات on, golluɓe ko moƴƴi kon, al amalu bih, ko gollitirgol ganndal ko janngi kon. Kaari no janngi, kono haray marsaali. Ay le o tandaare le ɓe no wayri nii de, ɓe no janngi goy, nafaali. Si mi janngi, ko yo ndaare no mi wayri, no anndu miɗo janngi. Ko yo yi'an tun yo ganndal ngal. Naa yo yi'an tawa on senndindiraa lan min e ɓe janngaa ɓen, taa ko si mi iwii ɗon, présenté ɗon lan, ay le o taa ndaaru no o wayri nii goy, himo janngi, o no janngi, taa ndaaru no o wayri nii. Anndi kanko on ɗo présentude on tigi himo defandude, himo anndi no yiiraɗaa non labaaka a nanndaa e ganndo, ko ɗun waɗi so o hajidii ɓeya taw, taa ndaaru de no o wayri nii. Taa ndaari o no o wayri nii de himo janngi. Marsaali awa. Ko wal amalu bih, ko gollitirgol ko janngi kon. Si tawi miɗo anndi hadiise gooto pet, mo yi'ii lan tun yo yi'u hadiise on e am. No hunjii Qur'aan haa ɓowri yor, ko doloke balon ɓorni, maa ko kepiiru ɓorni, maa ko nii wayri, maa si ñawlaama yedday, si halfinaama jonnitataa, si yi'ii jiwo goɗɗo ɓaaƴay mo, ɓeyngu goɗɗo ɓaaƴay mo, fii on ɗon hino no janngi, hay sa presentaali men mo. Sabu nafaali, anndi Pullo Fuuta no wi'i, naa heɓugol woni hettagol ka. No ton ko wi'etee kon hettagol ngol. Ko heɓugol naftora awa legol. Yaw lanndoɗaa Pullo o moƴƴa. Ɓaa wi'i naa heɓugol de woni hettagol. Yaw ɗaɓɓitaa Pullo ɗoo yo may lanndoɗaa mo ko honɗun woni hettagol. Ko woni hettagol, ko naftorgol ko heɓi kon. Ko ɗun Pullo Fuuta faala maa wi'ude. Donc o inni, ko wi'etee kon wa tawasaw bil haqqi, wo ko wa da'watu ilayhi, ko immagol nodda yimɓe ɓen faade e ko janngi gollitiri kon, immoɗaa noddaa yimɓe ɓen kadi, kamɓe kadi, koni yo ɓe janngu ɓe gollitira. Hara a jooɗaaki inɗaa, ene min ɓaa mi huɓindike hoore am, mi huɓindike ɓeynguure an nden, Alhaji Kaari ka kuuru mum, no o waɗi ton woo, min e gooto men kafaa qaburu. Haray marsaali, haray a timminaali. Wa tawasaw bil haqq. Nane suratu Asr, wo ɓe immi ɓe yamiri goonga. Cheikh Abdul Wahhab o firi ɗum ɗon, wa da'watu ilayh, noddugol yimɓe ɓen faade e ko janngi kon. Wa tawasaw bis sabri, ɓe yamondiri muñal, ay o firi ɗon kadi wonde manna, wa sabru alal adha, muññagol e kala lorra ko heɓotoo ko yimɓe. Sabu sa janngi, a gollitiri, a wi'i kadi forcé a nodday men, menen kadi yo men gollitir, a heɓay problème. Wooday wi'ayɓe ma wan a feetigoyi, wooday wi'ayɓe ma a ne'aaki, wooday wi'ayɓe ma ko a paykun deesa, wooday wi'ayɓe ma ko a koɗo toode, wooday wi'ayɓe ma naaɓi halal, naa wi'aa ɗon ko ben ma, naa woni ben ma, a nanay ɗin fow. Wooday wi'ayɓe ma awa yaltu ɗoo non, ma men jaɓitay ɓeyngu ma. Donc, wa sabru alal adha, muññagol kala lorraaji kon ton, hara innaali, hee, ɓaa ɓe kambanii lan, maa ɓe wi'ii lan ɗum ɗon, jooni min mi wallinii, mi alaa noddude gooto. Non, wa sabru alal adha. Ko ɗum woni wa tawasaw bis sabr, ɓe yamondiri e muñal ngal. Donc ɗum Cheikh Abdul Wahhab woni ko o firi e suratu Asr ngol, ngol Allah subhanahu wa ta'ala jippini e Nelaaɗo meɗen e nder nde ɗo Alqur'aana. Donc musiɓɓe julɓe, on yi'i Allah subhanahu wa ta'ala ko adori ko illa alladhina, si wonaa ɓen amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi. La budda ko yen sellin iman meɗen on. Ken hande kadi sa sellini iman ma on, hiɗa landa non ya juulu, parce que sa juuli no woodi ka wona. Hiɗa landa ya hoor, parce que sa hoori no woodi ka wona. Kono si imaanu alaa, an nelaaka waɗugol huunde kala dewal, parce que kala ko waɗɗaa haray ko yange. Qur'aan no innigoy, no wowli. Ɓen golluɓe golle moƴƴe, ɓe gomɗina Alla daali, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura." Ka. He, jooni non ɓee portooɓe, kamɓe non ɓe gomɗinaa, kono le ɓee no golla golle moƴƴe. He, masalan, si ɓe waɗii ɗoo 50 kilos, a taway ko 50 kilos mankata, ɓe janfotaako, ɓe wujjataa, ɓe ɗuytataa. Si ɓe winndii boîte hun kun, ɓe inni ko tel gramme, a sa peesi, a taway ko tel gramme. Si ɓe inni ma ko huunde kaari woni nder ton, a taway ko huunde kaari woni nder ton. Ɓe addanay en kadi lekkeele, ɓe waɗanay en laawi. Ko kamɓe okki en RTG, kamɓe okki en Sectoria, kamɓe okki en ɗum ɗon, hi, ɗum ɗon non. Maadaama Qur'aan no jaabii, maadaama hari ɓe gomɗinaa, si ɓe golli ɗen golle moƴƴe, Alla daali ko perdi. Wa qadimna ila ma amilu min amali, men ara, men tawa golle moƴƴe ko ɓe golli kon, maadaama ɓe gomɗinaa taw si ɓe golli, fa ja'alnahu haba'an mansura. Men waɗa nduggu saakitiingu, alaa justice ka ɓe portoya plainte. Donc, la budda min al iman, sellinen ɗi imanuuji men. On anndi ɓe innay Guinéens sont 95% de musulmans. Kono, on anndi ko 95% de musulmans, wonaa 95% de mu'minan, ko ɗum sonji en. Sa yiɗi paɗeeli no naade ka nder juulirde, ko ɓaa ko en musliman, wonaa en mu'min. Sa yii juulirde no soke, ko ɓaa ko en muslim, wonaa en mu'min. Juulirde nden soke haa gayna, montor wenge ka jimbal, ta fow no anndi nde o montor ɗo ko fii juulirde nden, ko fii julɓe ɓen. Ta kadi on montor ko yo waɗane njanɗe kadi ire ka miri soke bogoroore. Micro on e hino mo ɗo himo soka, himo irana njanɗe soka. Ko parce que ko 95% de musliman, wonaa 95% de mu'minan. C'est ça le problème. Donc, sellinen iimaanuuji meɗen ɗin, iwen ka wonɗen ɗon julɓe, aren wongol gomɗinɗo. Islam ko martabaaji tati woni, mari, ko gradiji tati. Ko muslim, e mu'min, e muhsin. Deke tun, a naati ka l'armée, a hendike immatricule ma on, a ɓornike tenue, hande kadi yiiɗo ma wo ko soorijo innata, oo ɗoo ko soldaajo ni. Ka, ko ɗum wi'etee muslim, maadaama a waɗi kalimatu shahada, a wi'i ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, a woni julɗo, a ɓornike tenue. Kono garaadu fus alaa. So a maayiri non, haray nafa alaa ko yaharɗaa, naatirɗaa ka l'armée. Ko yaa eto haa wona hande kadi officier. Hein? Sous-officier. Etoɗaa ɗon hande kadi no haa wona officier supérieur. Sa etike haa a woni mu'min, haray a woni sous-officier. Sa woni etike haa a heɓi muhsin, ko dernier grade on non, haray a woni officier supérieur hande kadi. Kono ka wonɗaa ɗaa muslim, hari ko c'est l'armée. Haray ko a jeyaaɗo ka l'armée. Si officier noddaama a yaata, si sous-officier noddaama a yaata, si lieutenant noddaama a yaata, si sergent noddaama a yaata, si noddaama non mbi'i ɓorniiɗo tenue leydi ndin ɗon a yahay. Awa, c'est ça le musulman. Faamen ɗum moƴƴa, ko martaba arano on non. Bi maanaa ko ɓaa a wi'i, a waɗi kalimatu shahada, jooni a ɓornaama on tenue ɗon fii yaa senndondir e ɓe waɗaali kalimatu shahada ɓen. Etoɗen wonen mu'minan. Wurii ɗon no fanɗanen ɗaɓɓiten, wi'en wonen muhsinan. Allah innay ka Qur'an, "Inna Allaha ma'al muttaqin, inna Allaha ma'al muhsinin." A yi'ataa mo inna, "Inna Allaha ma'al muslimina." Kano ka Qur'an on, on hunjiiɓe Qur'an no ton. "Inna Allaha ma'al muslimina", himo wondi e julɓe ɓen. La, o woltaa ɗum. Ko "Inna Allaha ma'al mu'minina, ma'al muhsinin", ɗum ɗon a yi'ay ton. "Ma'as sabirin, ma'al muttaqin." Parce que sabir e muttaqi e mu'min e muhsin fof ko gootum. Ɓee ɗoo fof maɓɓe garaadiji heɓike moƴƴa, ɓe woni bi maanaa jooni officier supérieur. Donc, sellinen ɗi imaanuuji men, musiɓɓe julɓe. Ɓaawo a sellinii ma, ndaare Lakdariyu, deftere ɓurnde fanɗude nde yawtiɗen, en fof ɗen hunjii nde. Mo hunjaaki Lakdari alaa hakkunde men ɗoo. Kono ndaare ɓaawo addi bismillahi rahmani rahim on, o addi muqaddima on haa o gayni, o yetti Allah, o juuli e Nelaaɗo. O inni, "Inna awwalu ma yajibu alal mukallafi." Ko adii waɗɗaade hellifaaɗo, wo ko juulugol. O lanndaaka juulugol taw. Wo ko hoorugol. La. Wo ko laamagol leydi. La. Wo ko yo eto o jomba, o heɓa ɓeyngu. Ko ɗum woni awwalu ma yajibu alal mukallafi, ko azziwaaj, ko jombugol. La. Awwalu ma yajibu alal mukallaf, ko adii waɗɗaade hellifaaɗo, ko etagol yo wonu imaamu raatibi, kaa ko yo eto o wona salli. Na huunde e ɗum maake, na wona. Awwalu ma yajibu alal mukallaf, ko adii waɗɗaade hellifaaɗo on, gorko o debbo, si wonii o heɓii l'âge de 15 ans. Wo ko adii waɗɗaade mo, wonaa etagol heɓa no bac heɓora, wonaa etagol no brevet heɓora, wonaa etagol no visa Angola heɓora, wonaa etagol no o jombira, wonaa etagol no o jombiree si ko o sonnaajo, wonaa ɗum adii mo waɗɗaade, ko tashiihu imaanihi ka. Très bien. Ko sellingol iman makko on. Parce que si imaanu alaa, sa okkii mo ɓeyngu, marsataaka ka police ɓe seedata. Sukaaɓe njelo jombana hannde ɓe wondaa e ɓeyngu maɓɓe. Sonnaaɓe njelo jooɗii ka quartierji ta jombaama, dampaama, accitaama. Ko goonga, hay si ɓe mari bonnere, kono on accutuɗo ɓe, hino mari bonnereeji 100 watti e kun bonnere ngootun kun o accitiri oya. Sonnaaɓe njelo, enen ɓe numéro téléphone ji mun saakiti, imaamu ɓen, meɗen anndi menen problème ji wonɗi ɗin arde ka juulirde. Hare do imaamu ma ustaas, miɗo ari on waɗanan toraare Allah fii no mi yiltitora ka moodi an. Ɗum no ɗuuɗi. Sonnaaɓe jombaaɓe accita, ɗum no ɗuuɗi. Parce que iman alaa taw o gollitiraali ko Lakdariyu wi'i mo kon, wo tashiihu imaani. Sa heɓii ɓiɗɗo, ko yaa eto sellina iman makko on si toranoɗaa mo. Sa yangike a toranike mo, a sellinaali iman makko on, sa toranike mo, ɓeyngu wonata. Sa heɓii jiwo maa on ɗoo, yaa okkitir mo, eto sellina iman on. Si iman on sella a okkitirii mo, o wonoyta. Si ɓiɗɗo maa on mawni, eto sellina iman makko on, si wallaama o heɓa poste ka fonction publique. Si wonaa ɗum, o wonoyta, so wonii nafoyta. Nafoyta hare. Tashiihu imaani ko sellingol iman makko. Baabiraaɓe, neeniraaɓe, kotiraaɓe e miññiraaɓe am, sellinen ɗi imaanuuji men enen Gineyen, wonen 95% de mu'minan. Onsay juulirde soketaake. Onsay sa fokkitii juuloygol, a innataa yimɓe ɓen wattoranee la yiili ɗoo. A yahay tun juuloya, artay tawtaa ɗon. En wonay fowtiiɓe, c'est-à-dire, en wonay ɓuttinɓe. Sellinen, bi maanaa imaanuuji meɗen ɗi. O inni, awwalu ma yajibu alal mukallaf, ko adii waɗɗaade helifa tashiihu imaani ko sellingol iman makko on. O watti ɗon non hannde kadi wo summa ma'rifatu, refti o annda non, ma yuslihu kon ko sellinanta mo, farda ayni, farillaaji toɗɗiiɗi mo ɗin, ka ahkaami salaati, wa tahaarati, wa siyaami ka. Wo onsay o eto non, ɓaa iman selli, yo eto non o annda no juulira. Anndi jaa si iman sella, o lanndaaka juulgol ka, parce que so juuli alaa ka wona. He, a ko ɗum woni nambara non ko rondiɗen kon o anngal jogagol iman. Si ibnu Adama mankiri iman, wa'ay wa si otowal ngal mankiri carburant, ngal buusataa. Sa pompi pine yahataa. Sa waɗi nebban yahataa. Sa waɗi entretien yahataa, sa looti nga haa laaɓi yahataa, sa sansi batterie yahataa, si carburant lanni buusataa. Donc, Ibnu Adama o, si iman alaa ko o janngi woo, ko o janngi, ko so iwi ɗon sappondire o le ɗo no janngi, ta ndaar no wayri ni. Ko laami woo, ko laami nafataa, ko woni imaamu woo nafataa, ko woni salli woo nafataa, ko woni moko baa ƴuwanteeɗo woo nafataa, si iman alaa haray gasataa. Sellinen ɗi imaaniji men, ndaaren si tawi woni marsay. Donc, ɓaa Alla inni en, o ɗaynaali en, o wi'i dey, naa golluɗo ko moƴƴi woo o yoɓata de, o wi'i ko kala golluɗo gollal moƴƴal, o yaadi ngal haa laahara, o rondi ngal haa o tawi mo laahara. Tawi haani ko ngal moƴƴal, bonaali ka laawol, daatu mun lannaali, ñolaali, wujjaaka, jattaaka, wo on ɗon o yoɓay mo. Alaa non miran ka waaweten waɗde ɗum, si wonaa oo ɗoo iman, ko ɗum si Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam addani en iman. Allah tedduɗo towɗo addani iman. Iman no mari tugaale jeego. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa qadarihi khayrihi wa sharrihi. Ko ɗi jeego. Ko yaa gomɗin Allah, pellet Allah no woodi. Fii mi yi'aali mo, himo woodi. Yiite no woodi, aljanna no woodi. Malaa'ikaaɓe mi gomɗini hiɓe woodi, fii a yi'aali ɓe hiɓe woodi. Ɓaa tun a yi'i ɓe yimɓe no mayde, goɗɗo maayantaa hoore mum. Huunde maayataa hirsaaka. Gertogal ngal maa dammingel ko neeɓi humeede ɗaa, si en imminaali goɗɗo yaha hirsa ngel, ngel maayataa. Donc ɓe yimɓe no mayde, ɓe hirseede woni, ko ɗum waɗi. Est-ce que on faami? Yimɓe ɓen hino nawnude. No woodi ko sabimbini, wonɗo nawninde hino ton, hiɓe sellude, wonɗo sellinde hino ton. Hooloɗaa ɗum. Hooloɗaa gomɗinaa nelaaɓe ɓen fof. 124 annabaaɓe ɓen gomɗinaa fof. Hara heɓaali ko chrétien heɓi, gomɗina Iisaa tun yeddayde tiiɓe ɓen. Haray marsaali. Hara heɓaali ko juif heɓi, gomɗingol annabi Muusaa tun yeddayde tiiɓe ɓen. Haray marsaali. Ko yaa gomɗin fof. Ko woni tun ko Muhammadu nelaaɗo on e meɗen, sallallahu alayhi wa sallam, ko on ɗon jokkataa. Hedditi ɓen, Muusaa, hiɗa gomɗini mo, kono a ɗaɓɓitataa ko o adduno, a jokkataa, parce que woni disparu. Daatu kan diina ɗon lanni. Hannde kadi wonaa valeur, n'est plus valeureux. Diina annabi Iisaa kan la même chose, Muusaa, Ibrahima, ɓe fof. Daatu mun lanni jooni, ko woni valeur, ko diina nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi si Qur'aani inni, "Laqad kana lakum goy fi rasulillahi uswatun hasana." Laatanike on e nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam ñentinal labangal. Taw ñentin ben mon de. Ko ni mi tawri baaba no juula, na argument. Ko ni mi yiiri imaamu on ka quartier amen no juulira, wonaa argument. Ko ni mi yiiri ustaasi amen no juulira, wonaa argument. Qur'aani inni yaa ñentin Muhammadu. Ko on non tun woni ñentinteeɗo. Donc, musiɓɓe julɓe, ɓaawo en sellinii imaanuji meɗen ɗin, jooni on yi'ii Lakhdari tontii wo yo en gollu non ko moƴƴi. Qur'aan tontii yo en gollu non ko moƴƴi. Cheikh Abdul Wahhab tontii yo en gollu non ko moƴƴi. Si imaan alaa, ɓe fof hiɓe kali en, wota en naatu e golle fus, parce que ko inutile, yo en etto. Ɗoo yaa yahude addoyaa citerne wanngal ka waylaa ndiyan. Ko adii kon ko yaa moƴƴin bassin maa haa mo haa moƴƴa, accaa haa o yoora ka ndiyan wona ka. Mo addoyi bassin, addoyi citerne wal moƴƴinaali bassin ka ndiyan, miran ka ndiyan ɗan wona ka ɗan gardo, o wi'i o wancinay ɗan ɗoo, ɗan fof ɗan iloyay ɗan memoya ka autoroute ley to ka. Ko adda e bassin on tawa moƴƴinaa gayna, non o addoya citerne on o wayla. C'est ça. Donc, haray sellinay imaanuji meɗen ɗin. Hannde kadi, si woni imaan on selli, a lanndaama dewe ɗen. Yaa waɗude. Fii wota en juutin bayaana on. Jooni, o imaan, ɓaawo en etike haa o moƴƴi, en golli, en mari, toujours kadi en dartay mo, en vérifiay mo. Miran on hino bona kadi, no woodi ko bonnata miran on, no woodi ko bonnata imaan on. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maakayno, "Jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah." Ɓe maakana sahaabaaɓe ɓen, hiɗon gomɗini goy, kono he renouveler iman mon on, taw on accirno. Sa darni suudu ndu ila 1980, tawi a heɓɓitaaki soubassement, a heɓɓitaaki tôle, a heɓɓitaaki ɗa, neeɓataa wattay siwde ka. Neeɓataa jimmbal ngal feere, neeɓataa soubassement on ley leydi ndin sortoto ton. Ko bee soono kala waɗa renouvellement ka. Donc, iman on, na yaa hoolo tun, min mi gomɗinii no selli ken, miɗo gollude golle moƴƴe, miɗo mari ka wona. Sa soono kala a yiltaaki vérifiuɗaa, no waawa tufaade, no waawa yirɲitaade, no waawa bonude. Awa, ɓe maaki leeron ɓattike. Donc, iman on, on tigi vérifié mo. Nelaaɗo maaki heyɗintine imaanuji mooɗon ɗin, soono kala. Sahaabaaɓe ɓen inni ko honno men heyɗintinirta? Nelaaɗo maaki ko yo on wi'u, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," soono kala. Ko ɗum waɗi, Si mawɓe men fulɓe ɓen Fuuta ɓen, ɓe maɓɓini gooto kala, ŋalawu waray tun ɓe na ƴeewi, "Laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah." Sa, hiɗen ne'idaa ɗum, muulidaa e ɗum, mawna ino mawɓe ɓen ka ɓe tooli ɗo. Goɗɗo o heɓay tun nambara ino, "Laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah." Bi maana wowti nangi ƴiiƴan ɗan ko mawɓe ɓen aawi ton. Ino mawɓe ɓen ka ɓe tooli ɗo. So o heɓay tun ko weltin mo ina, ƴe, no, laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. Bi maana woni ko fijirte, woni ko waɗirte soobe, parce que Nelaaɗo maako no ko ɗum iimaan on heyɗintinirte. On faami ka? Jooni non, ɓay ɓe sappanike en leer on yoni, fii wota hooloɗa mari miran ka golla, ka waɗa tumba golle ma moƴƴe ɗen, kono jaka ɗum hino bona, mi addanay en piihoy tatoy pet bonnay koy. Oo ɗoo miran, darnen ɗon. No fotunoo addeede ɗi buy, kono en adday piihoy tatoy pet, bonnay koy miran mo hoolinoɗaa a waɗii haa moƴƴi. No jeyaa e ko bonnata miran on golle moƴƴe ɗen yula ka leydi. Ashirku billahi, sirkangol Allah subhanahu wa ta'ala. Shirketaake. Ko honɗum woni shirku? Aroyo ñande goo ara bayaanu men on ko ɗum. Na yewtugol fii shirku arɗen. Shirku bonnay golle ɗen. Dalil mum, Qur'aani inni, hee ko an Muhammad, ko an, miɗo yiɗu ma ɓuri fow, miɗo teddin ma ɓuri fow, kono an e hoore ma, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Ka Qur'aan ka, sa sirki bihi golle ma ɗen bonay. Na fere makko iwtiri ɓaawo ma kon kam. Sa sellinii iimaan maa on haa moƴƴi, a juulii, a tumbii ton, a hoorii, a tumbii ton, a yehii, a waɗii shirku. Wano yahugol ndaaro, wano katinagol, wano wi'ugol ko kaari fawi lan huunde kaari, ko ɗun ɗoo waɗi haa ɗun ɗoo waɗi, masalan, ko ɗun wi'etee shirku, masalan. No, nooneeji muuɗun ɗin hino ɗuuɗi. Anndu, hari hiɗa marnoo golle moƴƴe, hiɗa marnoo miran moƴƴuɗo, ombi haa moƴƴi, ambali, kono a tufi, boni, sumi, lanni, lutti ko yaa fuɗɗito. Premier, e ko bonnata kon miran on. Deuxièmement, e ko bonnata o miran, ko wi'etee kon alhasadu, ngañanaandi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Alhasadu ya'kulu alhasanati kama ta'kulu an-naru al-hatab." Ngañanaandi ñaamay golle neɗɗo, sunna ɗe, bonna ɗe, elmina ɗe, wano yiirɗon yiite no sunnira huɗo yorko. Wonugol añanɗo. Miɗo añani kaari taw hendo laamu ngu. Miɗo añani kaari Alla no okki mo oo ɓiɗɗo. Ɓaa ɓiɗɗo woni heɓi bac, maa ɓiɗɗo woni hunjiiɗo Qur'an, maa ɓiɗɗo makko woni militeerijo, immo añana mo. Ngañanaandi ndin, ndi faway neɗɗo e wujjugol, ngañanaandi ndi faway neɗɗo hay e warugol hoore. Ko si tuma yiɗaa parcelle angel no yeɗɗi, añanɗaa lan ngel, ko ɗum puusay ma e sottingol bornu. Ko ɓaawo a añanii lan parcelle mo mi yangi, mi heɓi, Alla okkori lan, mi soodi, ko on say puusata bornu. Anndi ngañanaandi fawii ma e wujjugol ka. A fokkitanii laamu, masalan, mi fokkitanii laamu, a fokkitanii o poste, mi fokkitanii o poste, sabu añangol ma o poste, a anndii le miɗo ɓur ma doole, mi yahan, ko ɗum puusay ma e wargol lan. Anndi ngañanaandi fawii ma wargol, ittugol wonkii julɗo ka. Añantaake ta ibnu Aadama wonu añanɗo. Sa yiirii lan, ko taaɗa iɗa faalaa, Qur'aan no hollu ma laawol ngol rewrata. Qur'aan inni, "Was'alullaha min fadlih." Toro Alla e ɓural makko ngal. Ka o itti ɗon o okkori lan kon ko yi'uɗaa suniɗaa, mo waawi ittude ɗon okkora ma ɓuri ɗum. Sa wonii non añanɗo lan, haray ko contre Allah subhanahu wa ta'ala woni ko immiɗaa, parce que ko kanko okki lan ko mi jogii ko. Ko ɗum wonata añan. Ngañanaandi ndi bonnay golle neɗɗo. Tati, e ko bonnata kon golle moƴƴe neɗɗo on, bonna iimaanu miran mo yangiɗaa waɗɗaa on, ko o hunduko. Ko wayi si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri yo wowlu ko moƴƴi maa yo deƴƴu. Falyaqul khayran aw liyasmut." Kala tawɗo ko gomɗinɗo Alla, gomɗin ñalaande sakkitiinde, so wowla yo wowlu ko moƴƴi. Ta sattu haa o yenna goɗɗo. Ta sattu haa o ño'a goɗɗo. Ta sattu haa o aybina goɗɗo. Yo ombu hunduko makko kon wona calme. Ko wayi si Nelaaɗo maaki nokku goo, "Fa in kana al kalamu fiddatun, fa sumtu dahabun." Si tawii haala ko kaalise, tawi haala ko argent, awa deƴƴugol ɗum ko or. Fankugol bude jogoo hunduko mun kon, haray ɗum ɗon ko kaŋŋe. Donc hunduko kon ko nambara. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Faman yadmun li sharra ma bayna lahyayhi wa sharra qabqabihi wa sharra ma bayna rijlayhi, admantu lahul janna." Ɓe maaki, kala ƴettanɗo lan garante bone ko woni kon hakkunde ba'i ɗin ɗiɗi, bi maanaa hunduko kon, o yennataa, o ño'ataa goɗɗo, o fenataa hoore goɗɗo, o waddindirtaa yimɓe, o ñaamataa ko harmi. Reedu ndun o ñaamataa ko harmi, o tumba nder ton. O anndataa ɗun ɗoo ko ko wujjaa maa ko ko jattaa, o ñaama o tumba ka nder reedu makko. O ƴettani lan garanti bone ko woni kon hakkunde koyɗe makko ɗen ɗiɗi, awra makko on o naɓataa ɗun ko harmi. Nelaaɗo maaki, haray min Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haray mi ƴettanii mo garanti o naatay aljanna. Hunduko ko hendo ko, ko yaa jogo ko. Hunduko kon bonnay golle moƴƴe pecer. Foti a waɗan mo moƴƴere nde wowlutuɗaa min ɓe, ko min soodani ɓe oto, so wonaa wowlutugol. Na wowlitande Allah, ko wowlitande hombo awa? Na wowlitande Allah, min ko min, ko hande hewti he, min ko min walli mo hendi ngol laamu, ma min ko min walli mo jombi on, ko min walli mo heɓi on place, min ko hande hewti, min ko min finansani mo ɗo kaydiiji ɗin fof muɗum, o yehi Angola ma o yehi no kelkaji, ko hande hewti, wonaa fillitagol, wonaa wowlitande Allah, ko wowlitande hombo? Boni. Hunduko on. Ko wano non kadi, si a yennu goɗɗo, golle maa ɗen ga boni, parce que ko golle maa ɗen ƴettoytee yoɓitiroyee mo ko yennuɗaa mo kon, maa ko ñowuɗaa mo kon, maa ko fenɗaa hoore makko kon. A anndii jaa ko golle maa ɗen ga bonnuɗaa, tuusuɗaa. An harɗa sikkude a wirtay woni oya. A harɗa sikkude a sabotay mo woni fii yo wonu hoyɗo e nder leydi ndi, jaa sa anndunoo a watta ɓaa ko golle maa moƴƴe ɗen ga ƴettetee wal koye. Donc, bonnayɗi ɗin golleeli moƴƴi ɗin hino ɗuuɗi, kono ɗii ɗoo tati ko nambara reenoɗen e majji. Shirku, ngañanaandi, hunduko kon jogoɗen ko Nelaaɗo maaki, "Lisaanuka asaduka, tatluquha ta'kuluka." Hunduko maa kon, ɗenngal maa ngal ko piyowil maa, naa piyowil goɗɗo goo goy, ko piyowil maa, a accitay ngal tun ngal ñaame. Si a accitii ɗenngal maa ngal, naa ngal ñaamataa ma, kono ɓaa ngal sunnay golle maa moƴƴe ɗen, ngal ñaama ɗe, ɗe bona, haray ngal ñaamii ma ka. Donc, haray en alaa juutinde bayaana on, ko ɗoo wonɗen darnude. Sellinen iimaanuuji meɗen ɗin, musiɓɓe julɓe. Honno sellinirten iimaanuuji meɗen ɗin? Ko wakkilagol jannga. Si a wonii gomɗinɗo, a wonataa contre ko Alla okki goɗɗo goɗɗum. Si ɗa sunanii, si ɗa faalaa, toona e juuɗe maa ɗen, toroɗaa mo, mo waawa ma okkorde. Si a wonii aaden gomɗinɗo, a wujjataa, a fenataa, a kansataa, a jattataa. Si a wonii aaden gomɗinɗo, leydi ndin ndi wonay, onon tagoore nden fowtoto hella ma. Ha? Wota jaɓu tawa si a yaltitii deedi yimɓe ɓen taƴay. Haa o arii kadi ñawlagol la. Haa o arii kadi toragol la. Haa no gasa, hee, wota en accu suudu ndun no udditii nani. Enen hari kaari no ton, hee, ee, yilto sokana en. Ta waw non. Ɗun ɗoo fow ko anngal iimaanu fawata ɗun ɗon goɗɗo. Haray darnen ɗoo, musiɓɓe julɓe, khayrul kalam ma qalla wa dalla. Ko ɓuri moƴƴude e yewtere, ko ɓuri moƴƴude e du'a, ko ɓuri moƴƴude e julde, ko raɓɓiɗi kon julde juutintaake, bayaana juutintaake, du'a juutintaake, ko woni woo ko yo raɓɓinɗine, hawrine. Inchallahu, min ko mi payko mon, ko onon kadi janni lan. Kala faljere ko yi'uɗon ngaa, wallee lan iwa. Kala moƴƴere.